على محمد أهل الورى منطقا وأصلا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد صلى الله يا عليه. ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأزكياء السلام عليك السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك أصفى الأصفياء السلام عليك السلام عليك أصفى الأصفياء السلام عليك السلام عليك من رب السماء السلام عليك السلام عليك من رب السماء السلام عليك السلام عليك دايم بلا قضائي السلام عليك السلام عليك دائم بلا انقضاء السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي
السلام السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك السلام عليك طه يا حبيبي السلام السلام عليك يا طه يا طبيبي السلام عليك السلام عليك يا مسكين مسكي وطيبي السلام سلام عليك يا مسكي وطيبي السلام عليك السلام على المقدم في الإمام صلى الله عليه السلام على المقدم في الإمام صلى الله عليه السلام على يا رسول الله متوجب كرامة صلى الله عليه السلام على المتوجب كرامة صلى الله عليه السلام على المضلل بالغمام السلام على المضلل بالغمام صلى الله عليه السلام على المشفع فائف القيامة السلام على المشفع في القيامة صلى الله عليه اللهم صل وسلم وبارك بارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه
المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه الحمد تعالى لله. مجده وعظم شانه، خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة الحمد وأرسل لله. إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة، تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله فما عليه أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعذرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برج العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل آله. وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة الفرداد، صلى الله عليه حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من ثوابه فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، صلى الله عليه. فتركا في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا، صلى الله عليه. وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان، صلى الله عليه. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من شر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونظيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر،
اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في حلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ابتغوا صحوة المجد بقربه وتفيعوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أثر الأكوان بنشر ذكراه نسيم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وبارك عليه وعلى آله. الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار طه البشير مختار طه البشير فؤادي يطير إلى الحبيب الذي حبه سكن في الضمير حبه سكن في الضمير يسهل علينا العسير نزور
صغير كبيرهم وصغير الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا رب صل على المختار طه البشير مختار طه البشير عز يا رحمة مددها من حبيبي كثير من حبيبي كثير ننظر إلى ذلك الوجه الصبيح المنور وجه الصبيح النور الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار طه البشير مختار طه البشير انظر إلى ذلك الوجه الصبيح الناور وجه الصبيح الناور نشهد جماله وينزل طرف منا قرير الطرف منا قرير الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار طه البشير مختار طه البشير يا سيد الرسل تحت الباب طالب فقير يا رب صل على المختار طه البشير ابغى كرامة يمحى كل ما في النظير يا رب صل على المختار طه البشير ويدرك العبد منا كل ما في الضمير يا رب صل على المختار طه البشير ما لي طلب غير في لقيا السراج يا رسول الله يا رب صل على المختار طه البشير دايم خياله معي في مقعدي والمسير يا رب صل على المختار طه البشير يا الله بجاه يا رب تقينا حرنا السعير يا رب صل على المختار طه البشير واغفر لنا كل يا رب له وامحو ما في النظير يا رب صل على المختار طه البشير وادرك برحمتك يمس الجو منها مطير يا رب صل على المختار طه البشير اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتكريم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة التصوير في العالم المترك الكبير عن جمال مشهود بالعين حاو لوصف الكمال المترك والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه
إلا وتمت عليه من الله النعمة. فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت. فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم شهادتي بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر. فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور وإلا فأنا تعرب الأكلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظه من سير أشراف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت رايته في الكون منشورة على المر الأيام والشهور والسنين، داعي تعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعج التشوق إلى سماء أوصافها عظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي ويتروحان بروح ذلك النعيم. ثم صل وسلم أشرف صلاتي وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب وشمائله التي هي أحسن شمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول خلق الوجود وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوص، فاستودعت هذا النور المبين أسلف وبطون من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فدلقه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة
وصونها فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم شهادته لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه العافية أثار المجد أثر مجلس الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. وعلي قلبه هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراقها هذا السراج صلى الله عليه. والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور صلى الله عليه. أظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل على القيام صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين قرب أعوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الوجود الإلهي على أهل الوجود تسر وألسنة الملائكة بالتبشير وحين قرب سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والقدرة كشفت قناع هذا المصون يبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السبات الممدود صلى الله عليه. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فعد الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الجمال من النور الأمود وبرز الحامد المحمود والعين لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك apa mereka iman? Apa mereka? Madani. Madani.
Mari. مقصد يا الله ربي فوق ذنوبي بركة الهادي محمد واهدنا نهج سبيلي يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي فوق ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله
مبارك عاد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد يا الله وحين قربه اللهم صل Aduh. وسلم وبارك Dari ini waktu kita sofa itu. Allahumma sholli ala Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Sallallahu alaihi وحين وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا ترفعه إلى السماء Sallallahu alaihi موميا لذلك رفيع أن له شرفا على مجده والسماء Sallallahu alaihi وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن أيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوع السرى تولد ذلك لشرف عند الله عند القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من الأعجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب Sallallahu alaihi وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فاستمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك Sallallahu alaihi قالت الشفاء فأضع له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كسور الروم قالت ثم لبست وأضجعته فانشبا غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب Sallallahu alaihi وأسفر ذلك عني ثم أوادني الرعب وظلمة والقشعريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وقام ترجمة السنة من عظيم المعجزات وظاهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرف عند مولاه وأن عين عنايتي في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى صراط مستقيم وما صل وسلم أشرف صلاتي وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابة فضول الأوراق كان صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم للمؤمنين حلما ورفقا والرعوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا لا خلق السهل واللفظ المختار على معنى الجسد إذا دعا مسكين وأجابه إجابة مؤجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله سهولة الأخلاق الحيبة القوية التي ترتئد منها فرائد الأقوياء من البرية
ومن نصر به تعطرت الطرق والمنازل وبألف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وآله وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأسراف الخصوصية، فما من خلقه في البرية المحمود إلا وهو متلقنا زين الوجود صلى الله عليه. أجملت في وصف الحبيب وسانه وله الأولى في مجده ومكانه، أوصاف إذ انقطع على مجدها أخذت على نجم السحاب عناني، وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده علم من وقائه مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه. وحسن مني أن أمسك إنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. وما صل وسلم أشرف صلاتي وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحترح فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومدهر، قاسم إمدادك في عبادك وساكك وشي إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين بغايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أدماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك ما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران.
والمسيء بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة واكشف اللهم قربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بالولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واخدم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين نوينا تعلم وتعليم والنفع والانتفاع وتذكر وتذكير الافاده والاستفاده وحث على تمسك بكتاب الله بسنه رسوله صلى الله عليه وصحبه وسلم دلاله على الهدى والخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم يا من مقاليد الامور كلها بيده واليه يرجع الامر كله يا فتاح يا عليم افتح علينا وعلى اهلنا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم اللهم ارزقنا علما لدنيا ومشربا صافي الهني يا وهاب يا غني يا وهاب يا غني يا وهاب يا غني أما بعد إلى قوله فصل الغصب الغصب لغة أخذ شيء ظلمة وشرعا استيلاء على حق الغير بغير حق سورة الغصب سورة الغصب أن يركب زيد دابة عمر بغير إذنه إلى آخر ما قال المؤلف. Ini subhanallah bab tentang ghasab. Ini babnya pendek sekali karena nggak ada rukun-rukunnya. Kalau bab-bab yang lain pakai rukun. Dan ini termasuk bab penting karena hampir setiap orang pasti ngalami. Hampir setiap orang. Baik sengaja ataupun tidak sengaja. Al-ghasab atau ghasab kalau orang bilang ghasab itu apa? Lughatan akhdhu syai'i dzulman. Yaitu mengambil sesuatu zulman secara zalim. Apa itu zalim? Zalim itu adalah secara tidak ya. Apa itu? Iklan. Zalim itu adalah yang bukan pada tempatnya. Bukan haknya diambil atau dimanfaatkan, itu berarti ghasab, yaitu zalim. Catatan kaki nomor 6, zada ba'duhum jiharan. Ditambahkan lagi secara bahasa pengertiannya ada tambahan yaitu jiharon, secara terang-terangan. Karena kalau secara sembunyi-sembunyi namanya bukan ghasab tapi saraqah. Nyuri. Li ikhraj saraqah karena keluar daripada pengertian dari pencurian atau mencuri. Wa dakhala fi syai'il ikhtisas wal mal dan masuk di dalam pengertian ini termasuk ya di dalam pengertian sesuatu akhdhu syai', mengambil sesuatu. Sesuatu ini apa? Sesuatu ini termasuk ya selain manfaat juga al-ikhtisas. Ikhtisas adalah barang
kepemilikan tapi tidak sah untuk dijual. Karena apa? Kebanyakan karena najisnya. Jual beli anjing nggak boleh, karena anjing ikhtisas. Jual beli pupuk kompos, pupuk dari hasil kotoran, nggak boleh. Jual beli kotoran untuk dimanfaatkan diambil gasnya, nggak boleh. Jual beli darah, mungkin darah suatu saat ya nggak ada donaturnya, jadi jual beli, nggak boleh. Ya. Tapi bolehnya apa? Sudah dibahas, itu sudah lama itu ya. Makanya, ya, mudah-mudahan istiqomah kayak gini terus. Nah, tapi kemarin alhamdulillah, mungkin kemarin yang datang 50 orang lebih. Ya. Sekarang lebih lagi, alhamdulillah. Karena maulid sama pengajiannya, ya, Syekhona guru kita Habib Salim bin Abdullah Syatiri itu nyampaikan di ketapang besar waktu itu, maulid pagi. Beliau itu ngomong, ya, setelah pembacaan maulid semuanya, kemudian mau'idhah hasanah, ya, ceramah beliau Habib Salim bin Abdullah Syatiri radhiyallahu anhu warḍah. Beliau itu menyampaikan, tadi itu penting, tapi ini sekarang lebih penting. Ya. Maulid penting, tapi lebih penting lagi ini. Taklimnya itu penting. Tapi zaman sekarang orang hadir maulidnya. Karena kalau ada maulid biasanya ada berkatannya. Itu Sohibul Baiti Melayu. Wah kata ya. Tapi tenang kok, tiap acara di sini insya Allah ada berkatannya. Walaupun sekedar tahu isi. Insya Allah mudah-mudahan tambah-tambah terus ya. Dan kita doakan rezekinya Sohibul Bait tambah 2 kali lipat, 3 kali lipat. Wah, antum juga yang hadir mudah-mudahan sugih kabeh. Sing istiqomah. Sing ndak istiqomah separuh. Ya, kemudian itu ikhtisas enggak sah jual belinya. Kenapa? Ya itu tadi najis karena kurangnya daripada syarat-syarat baiknya. Wal mal, begitu juga harta. Ya. Kemudian itu secara lughatan wa syar'an istila'un. Secara syariat penguasaan, istilah itu penguasaan. Ala hakil ghair, terhadap haknya orang lain, bi ghairi hak, tanpa ada hak atau tanpa ada izin. Ya. Dikatakan istilah, di sini catatan kaki nomor 7 dikatakan wa yarja' fil istilah lil uruf. Istilah ini kembali kepada al-uruf, pada umumnya atau yang diketahui orang pada umumnya. Ambil sejadah, orangnya bungkring, tahu bungkring? Kurus, sejadahnya sakrodo, besar sejadahnya. Dibuat dia 3 orang cukup, atau dia 2 orang cukup. Sembayangnya di masjid Ampel, Allahu Akbar, sejadahnya dibeber, dia sembahyang. Sejadahnya itu ngambil haknya orang. Osop itu namanya. Akeh enggak gitu? Akeh. Nek sembahyang nang masjid enggak usah nggo sejadah. Lidak lebih penting, taruh plek sujud di atas lidaknya, selesai. Itu osop. Tujuannya kepingin, apa maksudnya gitu? Mbak sejadah besar, plek. Ya. Ngono iku sono tulisannya hadiah haji dan umroh. Ya. Itu ngambil haknya orang itu. Ya. Ada orang ya, mau setiap pagi berjalanan supaya nembus lebih dekat, motong sawahnya orang. Ini sawah dipotong, seret. Atau terasnya atau tanahnya orang dipotong supaya ngambil jalan yang, kalau sekali nggak apa-apa. Kalau dijadikan kebiasaan ghosab, ben lewat rono oleh dosa. Ghosab itu sepakat ulama minal kabair. Termasuk dosa besar. Lu kadang-kadang orang itu nggak sadar, kan sekarang kita paham, oh ngono ya. Sadar sekarang kita ini, oh ternyata itu dosa besar. Berarti kalau setiap dia melakukan itu dosa besar. Yang tanpa kita sadari kita sudah melakukan itu. Itu ghosab. Itu istilah menguasai. Kenapa? Bukan punyanya dia seenak-enaknya. Bukan kepunyaan dia, tapi dia seenak-enaknya. Ya sing paling gampang itu kalau ada sandal digawe, sandale wong.
Kalau cuma dipakai, kemana dipakai? Cuman mau buka misalnya apa jalan ke sana buka gerbang atau mungkin apa itu ghosab. Itu ghosab. Kenapa? Menguasai haknya orang tanpa hak, tanpa izin. Nah kalau dipakai dibawa pulang nyolong gitu. Nah, kemudian fama ada hustila kana ghasban. Dan apa-apa yang dianggap istilah, yang dianggap penguasaan tanpa hak, maka itu adalah termasuk ghasban, ghasab. Dan apa-apa yang tanpa dikuasai penguasaan, maka tidak. Termasuk ghasab itu fil igar, di dalam pemakaian seperti bangunan, aset bangunan misalnya. Bangunan kosong, punya orang. Ya. Suwe dia digawe, tiba-tiba dia masuk pakai itu tanah. Termasuk salah satunya. Tanahnya ini punyanya misalnya pemerintah atau instansi pemerintahan. Ya. Kemudian dia tiba-tiba masuk dan tinggal di tempat tersebut, tanah tersebut. Itu termasuk ghasab. Oh, bahaya ini. Makanya ini fikih ini penting. Gak asal-asalan. Kenapa? Karena itu punyanya siapa? Punyanya pemerintah atau instansi tertentu. Kemudian dia tinggali tanpa hak. Dan tanpa izin. Kecuali kalau ada izin. Dia serahkan surat, saya izin mau pakai ini tanah. Ini, diizinkan. Ya berarti sudah termasuk, bukan ghasab, tapi termasuk ariyah, dipinjami. Babnya sudah lewat kemarin. Iya, ndak bisa alasan tanah pangeran ya. Lho iki syariate pangeran iki. Iki syariate pangeran. Iya. Lho saya terus terang ya. Saya ngantarkan anak saya ngantarkan anak saya sekolah di Nyamplungan sana. Pas ada Satpol PP lewat. Dipindai. Apa Pak pindah-pindah kok ku daganganku iki Pak. Ya tapi sampean gak nang rene Bu. Apa ndak ono wong tanah pangeran iki. Waduh. Repot yang ini ya. Itu. Kemudian wa amma fil manggul, adapun apa-apa yang barangnya tersebut bisa dipindah. Fala budda min naqlihi, maka untuk menjadi ghasab dia itu dipindah. Ya, dipindahkan. Contohnya ada satu orang ngambil kunci dipakai sepedanya keliling. Itu ghasab namanya. Walaupun ya, dia mengetahui biasanya aku tidak apa-apa. Kenapa? Karena tanpa izin. Ya. Dan bahkan dikatakan duduk di atas kursinya, joknya sepeda motor itu, yang bukan sepeda motornya itu termasuk ghasbul manfaat, mengambil manfaat orang. Tak boleh itu. Lo akhirnya ghasab ini bape titik tapi resikonya gede. Yang lain kan ada rukun, syarat. Tapi begitu ghasab lughatan iki gambarannya ngene tok. Wis, mari ngono. Lakonono. Iya. Enggak terasa lo ghasab ini. Lebih-lebih lagi ya. Dalam Ihya kalau nggak salah, dalam kitab Ihya itu termasuk ghasab itu akhdhu bil haya. Ngambilnya gara-gara dengan bumbu memanfaatkan rasa malu. Memanfaatkan rasa malu bagaimana? Biasanya bahasa basinya orang Jawa. Kita semuanya ini, ya kalau bahasa basi, ayo mari monggo. Di depannya ada gedang goreng, teh, apa gitu kan ya. Monggo, ayo mari, kan gitu. Ya kita lihat kalau ini bahasa basi harus tinggalan. Bawa pangan, ghasab kita ini. Jadi ya. Makanya bagaimana? Jangan dimakan. Sampai nawari teman apa enggak?
Enggak basa-basi kok ya wis basa-basi ya wis tak tinggal ya. Wis tak kasar ya. Walaupun itu gambarannya waduh ini ya. Tapi itulah akhdh bil haya, mengambil dengan rasa malu itu termasuk ghosab. Termasuk ghosab. Apalagi depan umum ngomong ini. Iki lho, Pak, iki saya ngomong sama Pak Ahmad. Pak, Habib iki masyaallah. Aku nek njaluk duit dikai langsung ya lah, ya. Tak ada duit. Kan ghosab itu. Sampai dikatakan akhdh bil haya ka akhdh bis saif. Orang ngambil dengan memanfaatkan rasa malunya seseorang itu seperti ngambil barangnya orang dengan pakai pedang. Itu. Alah, kemudian amal illa al-firash wa dabbah fala yashtaratu naqluhuma. Kecuali seperti firash wa dabbah. Seperti firash tempat duduk atau tempat tidur dan dabbah. Dan begitu juga dabbah. Dabbah apa? Tunggangannya. Orang duduk. Duduknya seorang kemudian disuruh pindah. Pindah. Lalu dia menduduki, itu ghosab namanya. Duduk satu orang, kemudian orang tersebut batal wudhunya di masjid ini. Kemudian dia keluar untuk ambil air wudhu. Kalau dia kembali, ternyata di situ ada orang dan orangnya tahu ini tempat duduknya dia, orang tadi harus mundur. Orang yang semula yang duduk tadi pertama itu, dia lebih berhak. Termasuk kalau di majelis jangan sampai kemudian ada anak-anak. Itu wakai kejadian ini. Anak-anak didelok mundur, dadak dhek sing nglungguh. Orang kecil disuruh mundur, dia duduk di tempat tersebut. Ghosab iki. Karena itu tempat haknya. Walaupun nanti illa lil maslahah, anak kecil itu duduk situ nanti ribut, ini ngono ngompol apa. Beda lagi cerita. Termasuk kursi toko. Blonjo. Di mana namanya? Di pasar gitu misalnya. Nah, taunya dia nggak beli, cuman kesel ngenterno bojo. Istrinya nggak pernah kesel, percuma kan. Nek dia bojo mlebu mall, percuma. Nggak bakal kesel. Powernya itu tetap. Tapi kalau suami, sik kayak cak lantai, wis geliyeng. Lalu ngambil kursi. Ini kursinya siapa? Kursinya toko. Toko bukan tempat yang di tempat tapi tokonya toko orang lain. Diduduki, ghosab. Terus dosa gede. Kabair. Ini bab ghosab ini ya ngeri-ngeri. Endek tapi medeni. Ya. Ada apa wala isyarat rumah maka tidak persyaratkan untuk dipindahkan. Tempat ini dia duduki bakal di tempatnya orang selesai. Itu. Kemudian ala haqqil ghair, terhadap penguasaan terhadap haknya orang lain. Walau manfaah, walaupun itu seperti manfaat. Manfaatnya diambil. Termasuk sesuatu yang ngambil manfaat itu adalah menyandarkan spanduk ke rumahnya orang. Sembur ya. Tanpa izin. Oma ya, nek dalan enggak apa-apa. Tiang ini bukan punyanya rumah. Tiang sana bukan punya rumah. Nek disandarkan gini spanduk serat gitu, ya enggak masalah. Tapi nek pager iki mene wong. Bos, sing tonggoe enggak paham aku ya. Itu kalau disandarkan plek enggak boleh. Itu jualan kalau di embong enggak masalah. Enggak masalah maksudnya di dalam bab ini, tapi masalahnya nanti idak dan lain sebagainya itu beda bab lagi. Jualan lalu kemudian cagaknya ditempelkan di temboknya orang. Itu ghosab namanya. Itu ghosab. Termasuk toko atau standnya orang dipakai. Ada satu orang dia jualannya di situ terus. Tiba-tiba dia libur. Enggak taunya besok harinya dipakai stand oleh orang lain. Ghosab itu namanya. Hati-hati. Ya.
Ka iqamati man qa'ada di masjid. Ambil manfaat seperti ngambil manfaatnya orang yang duduk di masjid. Ausuk atau setan di pasar. Wa in lam yastawli ala mahallih. Walaupun dia itu tidak menguasai tempatnya, tapi dia menguasai manfaatnya. Fa innahu ahaqqu bih, karena orang tersebut yang pertama dia lebih berhak atas itu. Fa in faragahu li'udrin, kalau orang itu meninggalkan tempat tersebut karena udzur. Catatan kaki nomor 8 ya. Yang tidak punya kitab, kalau bisa download PDF-nya. Mana tadi? Kaijabati da'i, seperti panggilan menerima panggilan orang. Wa hadath, ataupun ketika hadath, liya'ud, kemudian dia bakal kembali, lam yabtul ikhtisasih, maka dia enggak batal kekhususan tempat tersebut yang dia duduki atau tempati. Fa in lam yatruk mata'ahu, wa in lam yatruk, walaupun tidak meninggalkan barangnya. Ini tempat saya, kemudian ada orang di sana, saya keluar, saya balik, hak saya lebih berhak tempat itu. Kalau ada nempati saya boleh ngusir. Tapi docok saya bulbet pokoknya. Aku sih diusir kan. Iya. Wa in lam yatruk mata'ahu. Fa in faragahu la li'udrin, kalau meninggalkan tempat tersebut bukan karena udzur, aulahu la ya'ud, karena udzur atau karena sesuatu darinya untuknya, atau manfaat, balik manfaat untuknya, ataupun seperti tadi dia. Jadi enggak udzur, bukan udzur ya, udzur khusus. Seperti saya dipanggil orang, atau saya ini dapat telepon, kalau saya tidak angkat sini nggak enak, saya berjalan ke sana, saya kembali lagi tempat saya. Bukan udzur secara syar'i. Batala ikhtisasuhu. Kalau nggak ada udzur, baik nggak ada hajat ataupun apa, terus kemudian dia tinggalkan, maka itu bukan tempatnya dia lagi. Wah, kata ya. Ini banyak sebenarnya ini. Banyak yang bakal kita bahas. Cuman kita paling tidak kita ngambil sedikit untuk keistiqomahan kita. Ya, jangan sampai istiqomahnya kurang. Ini dieling-eling ya, ada hakil khair ini. Insyaallah kita kaji di pertemuan yang akan datang. Dapat maulid, dapat taklim. Dan ini juga akikah daripada 3 putri Sahibul Bait Habib Thaha tadi. Ya. Kita doakan menjadi anak yang solehah, anak yang membawa keberkahan. Anak yang menjadi anak yang alimah, muta'allimah, afifah, barah, taqiyah, yang bertakwa kepada Allah, da'iyah. Mudah-mudahan cita-citanya kedua orang tuanya tersampaikan. Begitu juga anak-anak kita semuanya, yang punya anak, yang belum punya anak, mudah-mudahan cepat punya anak. Yang belum punya wasilah untuk punya anak, mudah-mudahan ketemu jodoh nih. Tanpa pacaran. Kok lemes kami. Hah? Oh, iya. Nggak, dia tidak mau antum pangku. Ya. Wallahu taala alam. Soal pertanyaan setelah doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. أهلنا وقرابات لنا في ديننا أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتدي قولا وارزق الكل حلالا دائما وأهل أثرياء علماء نهضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب مصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا
أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Yang mau bertanya silahkan. Ayo, fadhal mal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pengumuman gitu. Silahkan. Kita kan sering nongkrong di warkop ya. Iya. Kebetulan seumpamanya ini kita nongkrong orang bertiga. Setelah itu ada beberapa lagi teman datang ikut nongkrong tapi tidak beli sesuatu di warkop itu, cuma ikut duduk di warkop tersebut. Apakah itu termasuk gosok itu? Izin. Harus izin. Nah, izin bisa kosong. Waduh. Iya. Karena itu disediakan untuk siapa? Pembeli. Oh, dia tidak beli kok. Harus beli. Masih kacang, masih permen. Kalau enggak harus beli. Izin. Mas, saya duduk sini Mas ya. Izin aja. Ada yang lain? Monggo, Haji Mas Duki. Ini sudah mungkin umum bawah, mungkin. Ya. Ada orang mengambil barangnya orang itu, Beb. Nggak izin lah, Beb. Tapi dia itu walaupun nggak izin, dia sudah mengatakan, oh nggak apa-apa, kami nggak ayo, ikhlas dia, Beb. Apakah itu masih usop itu, Beb? Apa masih termasuk dinamakan usop atau enggak itu, Beb? Ini satu ini. Yang kedua, Beb ya. Tapi diketahui ridhonya orang tersebut. Yang kedua ini, Beb ya. Ayo coba. Kayak di masjid-masjid itu kan ada Quran itu ditaruh di masjid-masjid itu. Banyak itu. Apa itu perlu izin atau enggak? Apa kita andai kan gua atau enggak itu ada yang dibaca itu. Kan enggak izin juga itu. Gimana ibunya ini? Ya, kalau yang disediakan untuk konsumsi publik ya enggak khosab namanya. Karena sudah ablagh minal izin. Itu lebih daripada izin itu. Tertulis Al-Qur'an dipakai. Ini orang ini yang beramal ini pun kepingin itu dipakai. Jadi itu nggak perlu izin dan itu sudah memang disediakan untuk dipakai tanpa izin, tanpa izin. Kecuali punya kita taruh di situ, bukan termasuk wakaf, bukan termasuk kita sediakan situ. Tadi yang pertama saya kurang paham. Ini biar ngambil barangnya orang ya, mungkin nggak pinjam, nggak memberitahu, nggak izin dia. Ya. Tapi dia ikhlas dia. Dia beritahu atau nggak beritahu. Tetap ikhlas dia itu, Beb. Kan ada di kampung-kampung itu biasanya itu. Yang ikhlas yang punya barang. Iya. Ngambil barangnya orang itu atau mungkin sandra atau hal yang lain, Beb. Izin atau tidak izin dan enggak izin dia itu ikhlas, Beb. Kira-kira masih dinamakan husbah atau enggak itu, Beb? Kalau memang disediakan atau barang tersebut kita mengetahui orang itu bakal ridho. Kalau ini saya pakai, ya, maka nggak apa-apa. Ulimar ridhohu, diketahui keridhoannya orang yang punya barang. Tapi kalau dia nggak tahu siapa pemilik barangnya ataupun dia tahu dia nggak tahu ini ridho apa enggak, rela apa enggak saya pinjem, boleh apa enggak saya pinjem, terus saya pakai, itu kosong. Walaupun nanti dia mengatakan ya nggak apa-apa wis, ya nggak apa-apa. Orangnya nggak tahu, cuma ya ridho yang kan barangnya dipakai itu, Beb. Apa terus usapkan atau sebaliknya, Beb? Kalau tidak diketahui kosong, tapi kalau diketahui enggak. Oh gitu ya? Iya, ulimar ridho. Kalau diketahui ridhonya enggak. Saya punya kitab. Ini kitab di sini ini bukan punya kita semuanya tuh. Punyanya orang yang anu. Termasuk ini kitab ini di sini. Ini kitabnya Abu Bakar di belakang. Tiap waktu darah saya pakai. Karena apa? Pasti dia tahu kalau saya pakai. Nggak masalah. Nggak masalah. Masuk juga di masjid-masjid ya. Quran dan masjid. Tidak apa-apa. Apalagi kalau di masjid itu biasanya kan wakaf. Quran wakaf. Tapi itu kadang-kadang nggak ada stempelnya. Yang ada stempelnya tulisnya wakaf. Hukum uruf. Hukumnya uruf. Pada umumnya orang naruh Al-Quran itu memang untuk dia. Sekalipun nggak ada stempelnya dia. Yang jadi repot kalau misalnya ditaruh Al-Quran di situ tanpa kita tulis wakaf atau sedekah atau kita nggak ikhlas ada orang yang baca, itu repot. Kalau kemudian wah kon baca Quranku, hosop kon, dia nggak dapat pahalanya orang baca Al-Quran tersebut.
Dia kembali tadi, Beb. Masalah yang nggak ada stempelnya tadi, Beb. Kira-kira termasuk gosok atau enggak itu, Beb? Umumnya Al-Quran itu ditaruh di masjid wakaf. Gitu, Beb ya. Sekarang Termasuk yang di kuburan-kuburan Yasin itu. Iya benar juga. Sekarang nggak ada stempelnya, Beb ya, nggak ada Beb ya. Walaupun ada stempelnya, karena dihukumi pada umumnya. Urf. Kapan pemerintah punya hak? Pemerintah punya hak sebagaimana yang sudah disampaikan dalam Al-Quran tentang ulul amr. Punya hak. Punya hak. Ini ada tentang akekah. Akekah ini menurut orang-orang soleh itu termasuk yang bisa merubah tanda kutip nasibnya orang. Jadi kalau antum punya anak dan antum punya rezeki, sebisanya akekahi. Akekahi. Supaya apa? Supaya tanda kutip nasib anak tersebut atau jalan hidup anak tersebut menjadi lebih mudah, lebih barokah. Ya. Jadi kalau punya anak, kalau laki usahakan 2, kalau nggak bisa 1 nggak apa-apa. Kalau perempuan 1 ekor. Kalau misalnya pas Idul Adha, boleh menurut Imam Romli digabung antara akekah dan udhiyah jadi 1. 1 kambing dengan 2. Mari foto. Nah. Hah? Gimana? Ya. Di karcisnya itu ada nomornya enggak? Nomor kursi? Ada ya? Kalau kita duduk di tempat nomor itu, berarti hak kita kan? Kalau kita mau pindah dan mengambil hak yang lain, kursi yang lain, misalnya perjalanan Surabaya ke Jakarta. Dari Surabaya Semarang kursi itu kosong. Dari Semarang ke Jakarta ada yang nempati. Nah, semasa kosong kita mau duduki boleh apa enggak? Izin. Iya. Masinis, bukan masinis, apa jenenge? Orang-orang yang kondektur. Mbak, saya boleh nggak? Pak, saya boleh, Mas, saya boleh nggak duduk sini? Ini sapetan. Dan antum bisa komplain kalau tempat antum kotor. Karena antum punya hak. Yang lain, Fadhal. Ya, Pak? Hampir setiap hari melakukan itu, sadar atau tidak sadar. Makanya itu. Makanya saya pertama kali baca bab khosab itu ya kayak sampean ini. Wah, gitu sotoi. Terkenal kan lo nyaman. Maka kalau kita mengetahui ya, itu insya Allah dari gini, jahil itu ada 2. Tidak mengetahui itu ada 2. Udzur, ada suatu karena udzur, ada yang tidak udzur. Kalau udzur, biasanya ketidakpahaman dia atau ketidaktahuan dia itu diudzurkan, itu karena memang dia belum tahu. Tapi ada yang tidak diudzurkan, seperti dia tidak tahu dan tidak mau tahu. Itu nggak udzur. Nah sekarang kita ini kan pengen tahu, untuk tahu. Dan dulu kita nggak tahu, maka dulu itu diudzurkan. Karena Islam itu meriset, direset ulang. Ya, direset ulang.
yang kita tidak mengetahui itu dihapus. Jadi mulai sekarang ini, kemarin-kemarin itu dihapus. Sekarang antum tahu ya coba baleni. Kita Islam. Ya sisanya bagaimana? Sisanya itu kita takut masih ada, mungkin ya ada, itulah fungsinya istighfar. Ya. Sama-sama Mas Ri. Masalah akikoh. Oh iya. Kalau akikoh kayak kemarin itu lagi di akikoh di Bogor. Apa ya? Loro siji. Sama misalnya nih kan bikin maulid. Anu ditanyai. Hasan akikoh. Belum. Akikoh di sini. Jadi apa bikin maulid itu niat di kambing itu Niatnya kambing. di sana itu kambingnya banyak. Ya. Ya motong kambing tadi dengan niat akikah. Yang akikah kan orang lain. Boleh dengan izin ente. Tidak kosong lah. Warai tak kok akikah kok dadi kosong. Ayo Fadl. Manfaatkan fasilitas. Iya. Ya, Fadl. Yang sudah meninggal akikah itu untuk karena anunya hayah, kehidupan. Walaupun ada pendapat yang tidak lepas walaupun sudah meninggal. Tapi yang muktamad masih hidup, semasa masih hidup, ya. Walaupun mengakikahkan dirinya sendiri. Bapakku, ibuku ben enggak akikah aku. Mungkin sudah meninggal. Nah sekarang tinggal dia mampu. Dia akikahkan untuk dirinya sendiri. Itu punya wasiat apa enggak? Akikah untuk dirinya enggak perlu wasiat. Enggak, bukan untuk dirinya. Maksudnya yang meninggal. Orang tuanya itu sebelum meninggal ngomong nanti kau tak wasiatin sama kau mau korban buat aku, mau haji korban. aku, atau mau akikah buat aku, enggak apa-apa silakan. Korban itu ada dua. Nah, kalau korban itu dianggap sebagai sedekah, dianggap sebagai sedekah, maka tidak perlu wasiat. Tapi kalau kurban itu udhiyah termasuk dianggapnya sebagai ibadah, maka diperlukan untuk wasiat. Tapi muktamad harus pakai wasiat. Jadi kalau mau meninggal, ya, wasiat aja. Wahai anakku, bapak belum pernah udhiyah, atau bapak kepengen kalau engkau punya harta di kemudian harinya, kalau mau udhiyah saya izinkan anakku untuk mengudhiyakan buat bapak. Tidak perlu. Udhiyah karena itu pernah dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad kepada Sayyidina Ali. Tapi kalau dianggap sebagai sedekah maka tidak perlu wasiat, boleh dilakukan karena dianggap sedekah. Tapi yang lebih baiknya kita udhiyah, selesai udhiyah atas nama kita, lalu kemudian kita mengatakan saya hadiahkan pahala udhiyah saya kepada orang tuanya yang sudah meninggal. Itu lebih baik, lebih aman. Betul yang lain. Lagi nih. Tadi udhiyah sama kurban jadi satu enggak apa-apa ya? Udhiyah sama kurban sama. Akikah. Boleh menurut Imam Romli. Menurut Imam Romli boleh. Imam Romli dipakai di Indonesia. Fathul Mu'in itu semuanya kitab. Dibalik apa ya? Udhiyah dengan akikah atau akikah dengan udhiyah? Sama. Yang penting dua niat jadi satu kambing itu. Di dalam satu ekor kambing itu. Mau udhiyah akikah udhiyah apa? Akikah enggak bisa nyicil, begitu satu nyembelih plek sudah selesai. Akikah kok nyicil itu? Enggak bisa. Dua itu dalam sekaligus. Kalau dia mengatakan saya mau akikah sekarang satunya besok, enggak bisa. Satu itu tadi disembelih, itu sudah selesai akikahnya. Jadi enggak boleh diangsur begitu. Enggak bisa diangsur. Tapi sudah dengan satu itu selesai. Dengan satu itu sudah berarti anak Anda sudah diakikahi. Karena yang sempurnanya dua. Tapi dengan satu maka selesai. Ada yang lain? Terakhir. Hah?
expirednya ketika meninggal. Sebenarnya terserah, cuman apa yang dibagikan di akikah itu sebagaimana yang dibagikan di udhiyah. Persyaratan kambingnya seperti itu. Laki boleh. Oh nggak ada laki, ya perempuan. Ya perempuan. Tapi yang paling bagus katanya laki. Yang tren sekarang kan orang banyak pakai ayam itu kan. Apa itu ada dasar hukumnya itu? Dasar hukumnya Ibn Abbas itu kurban udhiyah. Kenapa? Karena iraqatid dam, mengalirkan darah. Nah, mengalirkan darah walaupun menurut Ibn Abbas pokoknya tujuannya ilahnya iraqatid dam, mengalirkan darah. Maka pakai ayam nggak apa-apa. Tapi apakah itu termasuk udhiyah? Tidak termasuk udhiyah, tapi termasuk iraqatid dam. Ya. Dan itu bukan akikah, itu cuman udhiyah. Karena akikah beda pengertian. Akikah itu mayudbah indal wiladah atau lil wiladah, untuk kelahiran. Hakadha wallahu taala alam. Mudah-mudahan istiqomah kabeh. Fadhal, mungkin yang masih ada keperluan atau ada hajat silahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kar apa? Bakar ini. Kar penandi.